Дзӕуджыхъӕуы вагӕтты цалцӕггӕнӕн завод иннӕ аз сцалцӕг кӕндзӕн 97 вагоны. Уый фаг у, цӕмӕй завод ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй куса ӕнӕхъӕн афӕдз. Цалдӕр азы размӕ куыстуат сӕхгӕныны къӕсӕрыл уыд. Уӕд хъуыддаг йӕхи бӕрны бакодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ къухы бафтыд заводӕн фаг куыст ссарын, стӕй ма ног кусӕн бынӕттӕ саразын. Абон ныхас цӕуы завод нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ рацаразыныл, цӕмӕй йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Раздӕрау хуыздӕрты ӕмрӕнхъ куыстуат цӕмӕй ӕрлӕууа, уый у Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы фӕллойгӕнджыты сӕйрагдӕр бӕллиц. Ныртӕккӕ уӕззау рӕстӕджытӕ ӕййафы, куыст фаг нӕй. Завод хъӕуы нырыккон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ сифтонг кӕнын, цӕмӕй ног вагӕттӕ уадзын райдайа. Вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн завод ног домӕнтӕм гӕсгӕ рацаразыныл ныхас рагӕй цыд. Фыццаджыдӕр, уыцы хъуыддаг заводы кусджытӕн ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ уый руаджы фӕзындзӕн фадат сӕ мызд фӕфылдӕр кӕнынӕн, уыимӕ ма ног кусӕн бынӕттӕ саразынӕн. Особенно последние 4 года. Нӕ завод уӕлдай зын уавӕры фӕстаг 4 азы ис. Куыст фаг нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ кӕм къуыри 3 боны куыстам, кӕм та къуыригӕйттӕ ӕнцад лӕууыдыстӕм. Заводы уавӕр хуыздӕрырдӕм раивынмӕ схӕццӕ сты федералон бӕлццӕттӕ ласӕн компанийы минӕвӕрттӕ. Фӕнд кӕнынц ног хуызы вагӕттӕ цалцӕг кӕнын Дзӕуджыхъӕуы куыстуаты. Сӕ фадӕттӕ сты уӕрӕхдӕр, ифтонг сӕ кӕнынц кондиционертӕй. Ахӕм вагӕттӕ араздзысты ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. 2019 год мы сегодня определились с планами. 2019 азмӕ нӕ пълӕнттӕ сбӕрӕг кодтам. 97 вагоны бындуронӕй сцалцӕг кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы заводы. Уый фаг у, цӕмӕй куыстуат ӕнӕхъӕн аз ӕнӕкъуылымпытӕй куса. Ныртӕккӕ архайӕм Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы структурон хайӕдтимӕ, цӕмӕй завод фаг куыстӕй сифтонг кӕнӕм. Куыстуаты уавӕрмӕ се ргом аздӕхтой Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры руаджы. Йӕ курдиатмӕ гӕсгӕ заводы цехтӕм, стӕй йӕ финансон ӕмӕ экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕм сӕ цӕст ӕрдардтой специалисттӕ. Уазджытимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ныфс бавӕрдта, ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты, цӕмӕй завод ногӕй ӕркуса ӕмӕ раззагдӕрты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууа, уый тыххӕй. В тех условиях, которые сегодня там люди работают, тоже, наверное, ну, на многих, немного таких заводов в России осталось, чтобы вот так люди работали в тех условиях, которые были созданы в 70-е, 60-е годы. Тому были благодарны, если бы были осуществлены инвестиции в обновление оборудования, технологических линий. Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводыл хӕрзӕрӕджы сӕххӕст 100 азы. Ныртӕккӕ куыстуаты фӕллой кӕнынц 500 адӕймаджы. Фидӕны завод нырыккон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ рацараздзысты, стӕй ма адӕмы ног кусӕнгӕрзтыл архайын дӕр сахуыр кӕндзысты. Хуасдзауты Алина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.